Hwnkhe phung kaham jotono, tabuk bwswk brush rok khai tongo. Hwnkhe ang je samani je kaisa ani 1K subscribe complete wngkhe giveaway khainai hwnwi. Abono khe salai brush khaite khaite salai siro na. Khe puila to hambai. 1K to complete wngkha. Abono hambai, bwkha bai je norok ano hamjakmung tei support khwlai bagwi. Khe pui chadi chadi salai kokrok. Norok bahai tongwi comment o khai sabaidi. Khe norok je ang mane ani yak twi rwnai ani pocket ni tang male ani channel monetize wngya khuba. Ko nainaidi ani teibo mane tei 2000 ghonta moto watch time nangkho. Khe abono khe mane mo bahai khe manai norok je o giveaway. Mo wngkha mane ang uansuk tongo ta. Giveaway wngnai like mane ang ani pocket ni rwnai je mane mobile recharge mane jemon mobile recharge onek dam hai da. Ko tabuk nai kaisa kaisa recharge khai kom no mane 200 ni upor mang khe abono uansugo je ang mobile recharge da rwnai eba jodi norok rang nangkhe mane ang nong Google Pay o phano send khainai abono bahai khe manai kok abo se manai ni manai no atwi khe je norok comment khaidi tei plus o video no norok like complete khai rwdi 500. Hwnkhe aboni pore mane jokhon o video o like 500 mane 500 complete wngo aphuru ang mane norok abo khai rwdi comment hwnkhe a comment no ang select khainai ta. Tarpor mane ang aro reply rinai ta thaske. Abono hwnkhe tarpor norok contact khaidi tarpor ang rwnai abo je giveaway mane ani pocket ni rwnai nijini tang hwnle ani channel monetize wngya khuba. Hwnkhe abono hwnkhe teksa kok kwtal phaikhe to subscribe ma khainai mane rule na twi hwnkhe a subscribe ni je borok kwtal subscribe khainai abo phano mane winner wng mano mohai ta. Hwnkhe rule like share subscribe mohai ma khainai hwnkhe mane ani oro jotono phainai ani norok to ani video se subscribe tei share khaio ba mane ano joto phaio ta abono norok share khaidi hwnkhe aboni theke bo norok winner abo wng mano. Khe aswkno khe tei kok swlaina puri chate chate ko tini Sunday ba khe puri tihaikha swlai. Khe sana muchung ma bisi je hambai mane chwlarok hostel bai ko haki thu no cholnai ta abono. Hambai ang mane expect khaimaya je ang mane 1K cross khainai hinwi. Tokon mane norok je ano aswk je hamjong phunukha. Khe 1K cross to complete khai paikha. Khe hikano mane phaini jora bai support khai tongdi. Khe ang bo phaini jora o kisa kaham kaham content tubunani chesta khainai. Puri chalai chalai. Thokor thokor ri ma ri ta. Khe tamo hata siman. Posini mane posting rikha songo mane 3 month regular posting nai. Abagino abagino mane video to abo phaimangra regular to wngra kha kisa gap gap wngwi wngsinai. Khe abono wngkor yang kang thani Onondo bai. Wngkor yang kang thani Onondo bai. Khe ko mo jok se. Khe tamo kha 3 mas tongnai posting. Khe abono khe ang mane kwchangma reaction video hai rok tikhlai man nai grai. Ang phungle somoi tongma gra. Phungni 8:30 ni thangkhe sarikni 4ta o se painai kwba. Hwnkhe reaction video rok kwchangma jora norok nugwi khe manano. Khe ang mane riwano ani community tab o je vote ri norok samni reaction video nai muchung. Mane example tabuk to mane chini bai nini ma choli tongo khe boni pha reaction video rok ongkhorwi mano. Mohai rok cholai ta. Omono norok support khaidi. Hikeno. Hwnkhe hambai video oro end khaisinai. Abono hwnkhe norok comment khaidi hwnkhe saimano mane saimaya sabo abo winner wngmano. Tei ang winner ni bagwi special bai video swnamai mane winner nai hwnkhe a video ni madhyamo ang bono mane payment rok eba mane recharge jikunu mane khai rwnai. So norok comment khaidi, tei like, share tei comment khaidi ta pukdi. Hambai video end khaisinai. So sabo wngmana. Ang belai excited ani subscriber no ang mane kaisa ani pocket ni theke kaisa mane rwna nai tongo ba. Abo ang belai khusi abono norok comment khaidi. Hambai next vlog o malainai reaction ba naigra ta je khaimani abono khainai. Joy Hind. Next vlog. O teksa kok, sorry, sorry. Jotono wish khaio nijini amba o kaham tongthok, nini marok happy Mother Day. Yo. Kaham tongbai, happy Mother Day, jani jani amano hamjak baidi, ang mala ama se sing joto kisu.